Wah, gue jadi bingung sama temon. Mau beli baju maskot aja, minta duitnya sama gua. Udah gitu pakai sedih lagi. Emangnya gue bapaknya apa? Wah, gua kayaknya ketipu lagi nih sama dia. Heran gua. Bodoh ah. Lowongan apaan tuh? Lowongan ngelirik orang. Susah sekarang nyari kerja, Dol. Banyak syarat-syaratnya. Harus bisa bahasa Inggris lah. Pendidikan minimal S2. S1 aja gue pilek. Emangnya lu mau cari kerja apa sih, Mon? Terserah kerja apa aja. Yang penting gue nggak tergantung terus sama lu, Dol. Tergantung apaan? Makan pagi, siang, malam, masih tergantung sama gua. Kadang-kadang kalau tengah malam, geratak-geratak kulkas kayak tikus nying-nying. Kenapa sih, Mon? Mukanya kusut banget. Ya mama, Temon kan mukanya begitu mah kalau habis dicuci. Makanya setrika dulu biar rapi. Emang kenapa, Mon? Temon mau kerja, tapi syarat-syaratnya banyak, Tante. Oh, Tante ada ide, Mon. Gimana kalau kamu minta tolong sama Mbak Fitri aja, Mon? Mana mungkin Mbak Fitri mau mah. Soalnya Mbak Fitri tahu kemajuan Temon cuma satu, bibirnya doang. Ah, sirik aja lo, Dol. Pokoknya kalau gue dapat kerja, gue sumpahin kurus badan lo. Kalau lu kerja, Mon, bisa-bisa perang dunia ketiga. Ah, kalau dapat kerja, Dol. Kenapa? Ya ajak-ajak gue dong. Oh, enggak. Ya, Abdul kalau ngomong nggak kira-kira. Masa gue diledek kayak begitu? Pokoknya gue nggak boleh nyerah. Gue mesti dapat kerja. Pelan-pelan, Mas. Tapi anjingnya, saya kan takut, Mbak. Justru my dog yang afraid. Karena saya serem ya. Badan saya gede. Bukan, dia takut sama orang jelek. Ada masalah, Mas Temon? Eh, Rindu? Oh my God, long time no see. How are you? I'm fine. Miss Fitri, kenal orang itu? Mas Temon? Well, of course. Dia temennya Fitri. Tetangga komplek. Gini, saya lagi cari maskot buat kantor saya. Kemarin itu ada pegawai yang resign. Oh, ada sih. Gimana kalau Mas Temon? Cocok gak kira-kira? Oke, yang penting lucu, pinter, kreatif, dan bisa sedikit bahasa Inggris. Of course. Yes, I do. Kenapa lagi nih anjing? Apa karena gue jelek? Enggak, dia ketawa aja. Ada orang jelek kok bisa bahasa Inggris. Oke deh, besok saya tunggu di kantor saya. Tapi jangan lupa beli kostum maskotnya ya. Oke, Mas? Bye, Miss Fitri. Bye, see you later. Bye. Tapi bener tuh Mbak Fitri, saya diterima kerja. Ya iya dong, masa iya iya deh. Buah aja kedongdong, bukan kedong deh. Tante, Temon akhirnya kerja jadi maskot, Tante. Jadi maskot itu kayak gimana sih? Paling jadi maskot balada kera di Ancol mah. Ah, lu Dol, kenapa sih nggak pernah ngeliat sisi positif dari gue? Iya dong, tiru dong Temon. Niru Temon. Ogah ah mah. Emangnya mama mau punya anak mulutnya runcing kayak Temon? Tante, gimana caranya dapat duit bisa beli baju maskot? Mon, Mon, kan ada ATM Muklis, kamu lupa ya? Digesek dong. Tumben, Kris. Jaganya serius amat. Pakai mondar, mandir. Biasanya juga lagi tidur. Gua harus siaga satu, Mon. Waspada. Waspada terhadap apaan? Ya waspada terhadap lu, Mon. Enak aja lo. Gue tuh kesini bukan mau minjem duit, tapi mau ngasih kabar. Kabar apaan, Mon? Duduk. Lu mau dengerin kabar baik atau kabar buruk? Kabar baik, Mon. Gue diterima kerja di kantor temennya Mbak Fitri. Jadi maskot. Wah, hebat lo, Mon. Maskot apaan sih, Mon? Itu yang buat menghibur orang, biar orang-orang pada seneng dan ketawa. Oh, gitu ya, Mon. Terus kabar buruknya? Gue lagi sedih, Klis. Nggak bisa beli baju maskot. Padahal tanpa baju maskot, gue nggak bisa kerja. Kasihan ya lo, Mon. Lu nangis, Klis. Gua sedih, Mon. Makanya pinjemin gue duit, kampret. Tuh kan, ujung-ujungnya pasti duit. Ya lu mau ngeliatin gue sedih. Nanti kalau gue sedih, lu ikut sedih. Lu mau sedih? Kagak, Mon. Ya udah deh. Lu butuhnya berapa sih, Mon? Ya nggak banyak, Lis. Cuma 500.000. Ya, banyak banget sih, Mon. Biasanya kan 200.000, Mon. Nanti gue sedih lagi nih. Udah, Mon. Jangan sedih, Mon. Nih, Nah, gitu dong. tapi inget ya, Mon. Ini buat beli baju maskot. Iya, beres. Gue mau ke mall dulu ya. Mau beli baju maskot. Iya, Mon. Hati-hati ya. Iya. Wah, gue jadi bingung sama temon. Mau beli baju maskot aja, minta duitnya sama gua. Udah gitu, pakai sedih lagi. Emangnya gue bapaknya apa? Wah, gua kayaknya ketipu lagi nih sama dia. Heran gua. Bodoh ah. Dor, Temon kemana ya? Dari pagi kok nggak kelihatan? Tumben mah nyariin temon. Emangnya ada lemari yang mau dipindahin lagi? Nggak boleh jahat begitu dong, Dor. Emang kalau mama khawatir nggak boleh? Nggak usah khawatir mama temon. Siapa sih yang mau jahatin dia? Lagian orang ngeliat mukanya juga udah kesian. Mon, kamu dari mana aja sih, Mon? Tante apa khawatir? Temon baru mesen baju maskot kantor ke Uda Pendi, Tante. Dia sekarang lagi ke Tanah Abang. Nanti malam Temon ke sana lagi. Lagu-laguan lu, Mon. Mesen baju aja pakai delivery order. Ah, lu nggak mandang gue banget sih, Dol. Ngapain mandang lu kalau bibir semua? Daripada lu mukanya pipi semua. Baru aja ketemu, udah ribut aja. Mama pusing tau nggak? Kayaknya si Abdul nggak redo kalau gue kerja. Apalagi nanti kalau gue kawin ya. Bukannya gua nggak redo, Mon. Gua doain kok lu biar cepet-cepet kawin. Tumben lu baik, Dol. Ada angin apaan nih? Ya, lu aja salah persepsi mulu sama gua. Gua sungguh-sungguh, Mon. Dari lubuk hati yang paling dangkal, gua selalu doain lu. Bisa aja lu bikin gue terharu. Hah, kalau gue sukses nih, Dol, kira-kira cewek mana yang cocok buat gue, Dol? Cewek ya? Yang cocok buat lu ya? Cewek sebelah, Mon. Anaknya Pak Jarot yang seksi itu, Dol? Bukan, cewek sebelah. Yang mana? Nih, yang badannya sebelah, mukanya sebelah, otaknya juga sebelah, Mon, kayak lu. Ah, emangnya gue mantu Sumanto? Nah, itu lu tahu. Mon, baju maskot itu kayak apaan sih, Mon? Itu loh, Klis, yang kayak baju badut. Yang begini nih. Kebagusan, Mon. Baju monyet tuh lebih cocok buat lu. Kalau gue pakai baju monyet, monyet pakai baju apaan dong?